Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран. Вайн тахана 31-гӀа бекарг бетташ, 2022-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан, ну, канал Реалити тӀехь. Марша догӀийла шадерш. Вайна ялх даьлла хан ю, Берлин хенца, барт даьлла, Джохар-ГӀала Нохчийчуьра хенца. Марша догӀийла шадерш. Юха. Таханлера стрим вай нохчийн маттахь ян лаьа суна, еза дуккха хан йолу дела, тӀаккха вай цӀера дӀаэгӀийтина цхьацца бойуш нах бу цигахь дӀаэгӀийтина цига. И нах цара хӀунда оьгӀийта со кхеташ вац, шайн гергара нах набахти бахийтина, миччахь бахийтина чохь ца буьтуш. И нах, амма Амма дӀаоьгӀуьйтуш бу, бойуш бу, шорта байина бу. Так, дуьххьара дӀавуллуш суна. Йолу цигахь йолу патераш йийца лаьа шуна. Вай стрим дӀайолалуш я. Так, мича вара. Таханлера дийнахь йолу патераш ю шуна уьш. Генеральный штаб Украинино хьабохуш ду шуна. 17500 вийна, 610 танк йохийна, 1700 сов бронированный машен йохийна, 311 артиллерийский система йохийна, 48 ППО за собой юм ца хаьа суна бакъдерг аьлча. 135 вертолёт дохийна, 121 кема чу даийтина. 83 БПЛА дронаш йохийна, чу яийтина. 1201 техника машенаш йохийна. 65 цистернаш и бензовозаш йохийна. Ворхӏ корабль дохийна. 22 специальный техника йохийна. Йиъ ПУ ОТРК бохуш йолу системаш йохийна. Оццул зенаш дина гӀаскхашна. Цундела хаза нехан санна ма гӀаскхашна ницкъ бина цигахь, бойуш бу, хӀаллакбеш бу, бийр болуш а бу хьан хетарехь, саца ца беш. ХӀинца вай стрим йолуш хенахь Джо Байдено аьлла хезар шуна, Украина цкъа а ийшир яц аьлла Россино. И ийша а йийр яц, и ийшеш йоций сомар дийнахь гӀаскхаш шаьш тӀелаьцна а ду и, шаьш ийшина, ийшадеш а ду аьлла. И цара атта эр а дацара, хӀинццалц патераш яц, хӀара дац, важа дац бохуш къамелаш дина бу уьш. Амма вайна ма-гарра, цара и тӀе а лаьцна, цундела эшабеш бу гӀаскхий. Эшеш а бу, эшийр болуш а бу. Украинан деш долу гӀо саца царна хьайоуьйтуш долу хӀинца селхана, аьлла Байдено, кхин миллиард долларов, хӀинца биргал мел хуьлу, кхозлагӀа миллиард ду и, я доьалгӀа миллиард ду и долларов ахча ду выделять Украинан дӀадоуьйтуш. Герзий, тӀейогӀу формий, лоьрашна оьшуш долу хӀумий, лазийначун дарба деш долу молханаш, бинташ, ша йолу цига мел оьшуш долу хӀума саца а ца деш дӀакхоьхьуьйтуш ю. Добровольча, кху Германера бахана немцой, шайн немцой берш. Англера, Францера, Америкера, Канадера, Норвегера, вай окху Европера мел йолу пачхьалкхашкара нах дӀабахана цига, военныйнаш бу, шайн болх, тӀом бан хууш болу специалисташ бу дӀабаханаш. Хазне санна чӀогӀа гӀо ду деш дерг. Иза Украине дуьхьа деш дац хӀинца, цхьаннен мотт мега, Украине дуьхьа деш дуй, иза важа, хӀан, Украине дуьхьа деш дац. Шайна Украина эшначул тӀаьхьа, и бала шайна кхочуй хууш. ХӀинца Россина еш йолу санкцеш, и санкцеш, и йича, йинчунна а хуьлуш ду уьш, ечунна а хуьлуш ду уьш. Шайна зе а деш, шайна зе деш кхара атта хӀума дийр а дацара, и шайна зе а хуьлушехь, инзаре доккха зе а хуьлушехь, хӀинца тхан кхузара, Шольц бохуш ву-кх канцлер, Шольц, хӀинца керла веанарг. Цо, Путино аьлла, хӀинца газзи, нефти, соьмаш царна юхкур ю шаьш, газзи, нефти. ТӀаккха хӀинццалца долларшций, еврошций оьцуш яра газзи, нефти цаьргара. Шольцо оьцур яц аьлла соьмаш царна. Полностью экономика уничтожить еш ю, дӀайоккху, хӀаллакъеш ю Россия. Россия йогӀеш ю, Россия йогӀийр йолуш ю. Оцунах кхета мегар ду, теша мегар ду дӀабохучунах дуй. Иза оьцур яц, соьмашца оьцур яц, соьмашца эцна гӀаьскхи сом чӀагӀлур ду, международный валюта хуьлу-кх цунах тӀаккха. Дуьнен чохь лелаш ахча хуьлу-кх цунах, Россия чохь бен лелаш ма дац и соьмаш. Амма расчеташ, газ, нефть оьцуш хилча, товар оьцуш хилча, цу соьмашца тӀаккха международный валюта хуьлу-кх цунах. И валюта а йина цунах, и чу саца ца даийта, шайна зе дан реза бу хӀара немцой. О немцоша ахча мел чӀогӀа дагардо хиъча, кхуза хьавеанчун, кхуза Ӏачун бен хуур дац, цара мел чӀогӀа лардо. Цу дуьхьара хьавеача кхара луш долу социал дуй, и социал хьуна, совнах 100 евро, 100 евро вовшах кхетар дацара-кх цу социал тӀехь вехаш волу сагана. Шен вуззалц яа а юуш. Дина ду и, нисдина ду и, амма совнах хӀума дуьсуш дац. Иштта чӀогӀа лардеш ду, кхарна ахча мел чӀогӀа деза, кхара хӀуъа лела шайн ахча дагардан кхарна хаар, и кхара лардар, и вайна хууш ду. Тахана министр, даг ца догӀу суна, цхьа министр вара кхин немцо. Цо элира, вайна, вайга гӀаскхаша шаьш газ юхкур яц шуна, соьмаш ца делча аьлла, а и соьмаш гӀаскхашкара эца а оьцуш, юха оплата йиш ю цунах дуй, цу газа, нефта. ГӀаскхаша и, акхара и гӀаскхашкара и газ соьмашах ца эцар бахьана долуша, тхуна Германи хьайогӀуш йолу газ а российский и сацина гӀаскхаша. ХӀинца цхьацца запасаш ю, цхьацца шайн дӀайиллина шайн резерв ю. ХӀинца тахана министро элира-кх, шайна йовха свитерш эца, йовха тӀе хӀума йоха, шийла хила, хӀуъа хила, вай газ дӀаяла мегаш ю шун, кхо айе газ, кхо айе, хӀинца и пеш шега отопление йолу иза ларайе, мел а хала хир ду шуна аьлла. Заводша ма юй газ тӀехьа, нефть тӀехьа, дизель тӀехьа. Оццул шайн зе а деш, оццул шайн къам холонг, холчаг, халчу ситуаци а хӀоттеш, оьцуш яц цара. Россия уничтожить яр биргал дуй. Массеран а кху Европе, Америке, массеран а барт а хилла цу тӀехь. ТӀаккха хӀинца шуна ас хӀинца ма-дийццара, йогӀеш йолу техника, бойуш нах, инзаре чӀогӀа беш ницкъ бу цигахь гӀаскхашна. Чудоищ, ас ма-аллара, шорта рицций, герзий, дуьнен тӀехь мел волу саг тӀом бан лууший, цу гӀаьскхашна дуьхьал а бу. Россия оьшуш ю аьлла, Россино ша хьааьлла ду. ТӀаккха нохчашка аьлла суна, шайн кегий нах буй, 18 шо кхаьччаш, 20 шо кхаьччаш, 30 шо кхаьччаш, и нах лара а бе, мобилизация мега шуна, шайн загранпаспорташ дагӀийта, загранпаспорташ дагӀийтарх ца тоьа, хӀунда аьлча и шуьгахь и загранпаспорташ хиларх, мобилизация цара йолийначул тӀаьхьа, граници дӀа а вахана аравала велча, пограничникаш араволуьйтур вац, дӀакъовлур ю, хӀинца украинцаша иштта дӀакъевлина, шайн махкара нах ара ца бовлийта, шайн призыв церан ю мобилизация частично йолаелла. Амма цара шайн нах ара ца бовлийта махкара. 18 шой, 65 шо кхаччалц. Нах буй, зударий, бераший, уьш арабовлийта баккхий нах. Оцу хенан болу наха уьш арабовлуьйтуш бац цара, иза Россино дан мегаш ду шуна. Россия хӀинца юха а яьлла, Чернигов, Николаев бохуш йолу меттигаш шаьш шайн пес юхаяллалц юхабойр болуш бу уьш, шаьш совц, шайн ницкъ тоъалц совц. Ну, церан ницкъ тоьар бу моьттуш вац со, амма и Крым а ларийр ю шуна, Крыме чу а гӀур бу шуна хӀинца украинцаш. КӀира, ши кӀира, бутт, ши бутт, кхо бутт хан яьлли, юха Крым чохь тӀемаш беш гур ду шуна вайна. Дудаевс аьлла дагадогӀий шуна, в Крыму ещё будет бойня. И тӀемаш цигахь хир бу шуна. Шайн шадолу латта хьадоккхур ду шуна кхара украинцаш. Цундела юха а боху ас, юха, юха, юха. Вай нохчийн къам хӀаллакдойтуш ду цу Путино. Вай нохчийн къам хӀаллакдайтина ду цара. Вай нохчийн къам хӀаллакдинешшехь, цу военный структураш юкъе, цу церан полицейский структураш юкъе, юкъабоьлхуш болу нахах со кхеташ вац. Кхеташ вац, хӀаллакдан вай, хӀинца чу кхуьйсуш ду вай. ХӀинца мукъан кхетийша, хӀинца шу ду шуна хӀаллакдеш. Хьалха гӀаьскхашца а дойла. И гӀаьскхи ницкъ чӀагӀбина, шайн къам хӀаллакдеш, гӀо деш, аш шаьш пытать ца бинехь, аш шаьш байа ца байнехь, шу цу юкъе хилар, оцепленехь шу лаьттинехь, шлагбаум хьалайогӀуьйтуш, охьайогӀуьйтуш шу лаьттинехь, шу цу хӀуманна декъа дара, и нах пытать беш. ХӀинца шу ду шуна хӀаллакдойтуш Путино. Цунна разница яц. Цкъа шу хьаэцна цу балха. Вай къам кхера а дина, охьатаӀа а дина, сийсаз а дина, сийсаз а даьккхина шайга даккхалучул а вен везаш верг, дуьхьал дош олуш верг, дуьхьал шайга дӀахьош верг, дуьхьал топ кхуьуш верг, вийна воккха, дуккха яра цара дӀаваьккхина. ХӀинца шу а хӀаллакдеш ду цара. Цундела ма бахийта шайн нах. Шуна хӀуъа хила, цхьа а эхь долуш хӀума дац шуна. Цхьа хьанна а эхь ду и. ГӀаьскхичо вала гӀо аьлча, ваха ца вара, хӀинца цхьа видео ю хьагойтуш, шиъ ву хьавогӀуш, цига Украинехь. Жима ши саг ву-кх и шиъ, 30 шаренга, мел дукха а хин ю, хир ю-кх церан хан, мажош йолуш церан мел хан ю ма ца хаьа. Вай хӀун аьлла динарг, догӀа а ма догӀа, хӀун аьлла динарг боху, цхьаммо къамел до вукху боху, вай нохчийн къоман дуьхьа вай ара а дойла догӀуш ду. ТӀаккха юха суна сурт даийтина сан накъосто. Вай къоман дуьхьа боху цо, нохчийн къоман дуьхьа ца боху цо, вай къоман дуьхьа боху цо. Ас дӀагойту шуна. Вай къам муьлхарг ду, цо дуьйцург. ХӀара дуй цо дуьйцу къам. ХӀара дуй вай нохчийн къам, вай къам. Сан къам ма дац шуна хӀара. Оцу къоман дуьхьа доьлхуш ду-кх шу. Цу тӀом бан а, цига арадойла лелаш а, цунна лелаш ду-кх шу. Бакъдерг дийцича, вала араваьлларгий, вала вуьйцучунний вай дан хӀума дац, шен цхьа араваьлла. ТӀаккха цига йогӀуьйтуш мародёраш ю, жоьлгаш ю, вай тюрьма чуьра арахуьйтуш нах бу. ТӀаккха вай Нохчийчуьра а бу, и ша волу жоьлгий, и ша волу мародёрий ву, цига вуьйцуш, и шайна цига хьагойтуш бу, трактор кариъний, мотоцикл кариъний, уьш хоьхкуш лелаш. Аша шу леладо, леладо нохчий. Шу вообще, аша леладан хӀун ду? Аша деш дерг дан хӀун ду? Шайн сий дайина ца Ӏаш, нохчийн къоман сий дойуш ма ду шу. Нохчийн къомо шуна дуьтур дац шу, нохчийн пачхьалкх дӀахӀуттур ю шуна. Дукха хан яьлли, Дала мукъалахь. Бакъдерг дийцича, ша волу жима саг дӀа а лахьвина цигахь вен а вийтина, вай гӀел дан хьовсур бу гӀазкхий, шаьш хӀинца гӀеллуш буй а хууш. Ша верг а вайх чу кхуссур ву шуна цига. Ма гӀо цига, ма дайийта шаьш. Шаьш ма дайийта, нохчийн къоман сий а ма дайа. Мегар ду, комментареш юьйш ас. ТӀаьхьа кхин дуьйцур вай иза. Так, Германия не переводит, Германия сахьт де доккху. Нохчийчохь хийца ца хийцина, Нохчийчохь хийциний теша аьлла бара ас, тӀаккха цхьа сахьт ду-кх вайн юкъахь дерг. Дика ду ахьа аьлла. Ассаламу алайкум, вежарий, сын Ичкерии, страж справедливости. Ва алайкум ассалам, марша войла. Дени, хьо а вогӀийла марша, Делера салам марша гӀойла, ва алайкум ассалам. Фрая Рокки, марша гӀойла, марша йогӀийла хьо а, Фрая. Так, сын Ичкерии, страж справедливости. В ближайшее время Украина перейдёт в контрнаступление. Это такой закон войны. Если атака врага захлебнулась, то следует контрнаступление. Вот и аьлла, дика дагадаийта ахь, сын Ичкерии, Дела реза хуьлда хьуна. Контрнаступление хӀинца йолаелла, хьагуш ю вайн цара, шаьш хьа а боху украинцаш. Иза жим-жим йолаелла ю. Контрнаступление оха сын Ичкерии, ну, ма-аллара, захлебнуться дина. Наступление, ну, захлебнуться дина. И тӀаккха хӀума боху, закон войны дуй, массарна хууш дуй, гӀаьскхашна а хаьа иза. ХӀинца широкомасштабное наступление хир ю. Широкомасштабное, полномасштабное тӀом дӀаболуш бу. ХӀинца украинцаша шаьш шайга дӀабоьлла, шаьш чӀогӀа буй кхетта, гӀаьскхи гӀийла буй кхетта. Ай, гӀаьскхеша, эца украинцаша, хӀинца Дудаевс аьлла бохуш дуьйцу кхин, цу украинцаша пес: «Живые будут завидовать мёртвым», бохуш. И гӀаьскхи бицбеш, царна тӀехь ницкъ бийр бу цара. Эца гӀаьскхаша беш болу ницкъ бу, и ницкъ боций гойтуш, ницкъ бийр бу цара. Делан къахетамца цигахь вай нохчий бу, вай даиман дӀадала гӀеш ду, кадыровцаш нохчий бац, уьш гӀаьскхаший бу, гӀаьскхи уьш предательш бу бохуш. Делан къахетам бина, цара кадыровцы олу царех, нохчий ца олуш. Цига ма гӀаьскхи, ма вайх чеченско-украинская война бан гӀерташ, нохчий, украинцаш гӀовшах леташ болуш санна, и кеп хӀоттеш ма юй. Дукха а бац кадыровцаш дӀабахийтинарш. ТӀаккха хьагойтуш берш, ша берш кадыровцаш бу, Кадыров, Кадыров а бохуш, и вуьйцуш ву. Кадыров козёл, провокатор ву. Гиний шуна бойнехь? УьстагӀи тӀехь а догӀий, и чоь а волу ара волу, цунна юха даьарло цу гезан. УьстагӀи дай а дой, и тӀера цӀока охьа а йоккхий, цу мясокомбинатехь на котлеты дӀабохуьйту и уьстагӀи. Ма хилийша и уьстагӀи. Валлахь, ца хаьа суна-м. Сайна хӀума бохуш вацара со. Суна хӀума ца оьшура. Цхьацца болчара шуьца уьш цига дӀа а бахийтина, утилизировать бина, гӀаьскхи форма тӀе мел вегӀарг вийна дӀаваьккхича гӀоли ду бохуш, вай кӀезиг байа безар бу бохуш, Ӏаш нах бу шуна, цига Украинехь бу шуна, кхуза Европехь бу шуна, дуьйцуш Ӏаш а, шайн цхьацца хӀумаш олуш а. ТӀаккха а церан шайн оьгӀазло ю юьйцург. Бакъдерг дийцича, и оьгӀазло ма вай цӀа ма даьхкинехь, массаьрга а, массаьрга а неӀаре вогӀур ма вуй тахана чуьра нах байина, уьш вай сецо безар бу, низамца дан дезар, шадерг а саг куьйга бехке воцург, цӀий тӀехь доцург ларван веза, иза вен бакъо яц, кхин дац бохуш, я церан чуьра нах бехке бац бохуш. Амма оьгӀазвахана вогӀуш волу саг, шен кийрахь цӀе летта волуш волу саг, сацо, вен ца вийча, сацо а ца луш хир ма дуй, иза вен йиш хир ма яц, хьалаца везарг хир ву-кх, чувалла везарг хир ву-кх. Ай, хьалийца а, чувийла цхьаннена луур ма дац. ХӀунда лоцуш ву, шен чӀир кхочуяйтийша, эр ду. Доккха зулам дина, но цу Путину, цу Россину вайна юкъе. Вай декъана кадыровцаш дуй, мудыровцаш дуй, хӀун яа динарш юй бохуш, тайп-тайпана группаш екъана. Контрнаступление хир ю шуна. Украинцашкахь полный ша долу агӀо сигалахь лелаш йолу спутникаш, Дронаш, хьала разведчикаш, Российниг лаьца а ца луш, церан техника лаьца а ца луш, разведко. Мичахь передвижение, мичахь хӀун бу, шадерг хьагойтуш бу. ХӀинца гина хир ду-кх шуна, йогӀина шорта техникаш ю, цӀена форманаш йолуш, гондахьа йиш украинцаш бу. И хӀун ду? Техника йогӀуш хенахь цӀена формица хила йиш ю хьо. Охьавижина Ӏилла везаш вац хьо, хьаечча, дӀаечча, хьацар вуьзна, гӀелвелла, юха я ханна ма еза и колонна. Иштта йолуш ма яц и, йоккха колонна хуьлу-кх йогӀина. Масийтта танка йолуш, юкъахь масийтта бронетехника йолуш, машенаш, грузовикаш йолуш. ЙогӀина, паста санна вовшах яхана хуьлу уьш, хӀорш гондахь, и хӀун ду хаьий шуна? ХӀорш гондахь цӀена форманаш йохна хьийзаш хуьлу. И хӀун ду хаьий шуна? И хьан ду дронаш хьайогӀий. Цара уничтожить еш, артиллерия, ну, накрыть йой, а кхара чисто зачистка еш. И иштта беш бу шуна и тӀом. Украинчу потеряш иттаза кӀезиг ю шуна, гӀаскхашалла а. Иттаза кӀезиг. Иштта охьа бу шуна цигахь, цига дӀа мел ваханарг. Цхьа жиммал оцу хӀуманах кхета а кхета, хӀинца соьга хьош верг а, хеш верг а, шайн гергарчаьрга алий, даржа дай и хӀума дуй, ма бахийта и нах, ма бахийта, нохчийн къам ма сийсаз дагӀийта, шайн нах, шайн веза а везаш, кхиа а веш, хир ма вуй шу чуьра саг, шайга хьажа а, шайна дола дан а, цунах цхьа саг хир вацара теша олий. Со кхета, динна вай оккупация ду, вай кхин цхьа а болх а бац, кхин цхьа а некъ а бац. Цхьана агӀо делахь тхуна кхерам хир бара цхьацца верг чуьра тӀемаш бинарш, гӀаскхашна дуьхьал тӀемаш бинарш хуьлу цу юкъе бахана. Уьш хазахеташ гӀаскхаша хьа ма оьций цу балха. ТӀаккха делахь тхо чу духкур ду, тхо хӀаллакдийр ду, кхин деш дойур ду, дӀа юкъавахийта веза олий, дӀа юкъавахийтина а бу. ТӀаккха ас со алара цхьа дозалла долуш а, и цхьа хӀумаш долуш ма дуй вай нохчий. ТӀаккха хан тӀехь тапча а хилча, стройкехь болх а ца вай, мелла а здоровье а хилча, жима доьналла а хилча, ша цхьа саг хир ву ша олий, цу юкъе вуьйту-кх. Амма вай нохчий, нохчий кица ду, майраниг вац, къонах шен мостагӀа мила ву хууш верг ву. Цундела майра хиларгӀий, хан тӀехь тапча яларгӀий хуьлуш вац къонах. Къонах шен мостагӀа мила ву хууш, шен мостагӀчун дуьхьал хилар 400 шарахь вай дайана волу мостагӀчун дуьхьал хилар ву. Со ца теша, аса хьалайойла и Кадыркинара йоцурш ма ю, и Кадыров вуьйр а волуш нах ма буй цу, вайца а боцуш, гӀаскхашца а болуш, и Кадыров цӀарах вагийр волуш, и ца везаш нах бу-кх вайна юкъахь. Со ца теша, аса гӀаскхашна муьтӀахь а болуш, гӀаскхашна бохбелларш цӀена нохчий бу аьлла. Хуьлийла-м дац, хьайна хьан зе муха до, хьайн къам ахь хӀаллак муха до, хьан къам тӀаккха цхьа нохчийн мотт ларбеш, цхьа хьайн гӀиллакхаш Ӏадаташ лардеш, хьо лелаш верг. ХӀинца Суркова ма, цуьнан да иза обрусеть дина, дӀайойла хӀумаш ю, уьш цӀена гӀаскхий хӀумаш ю. Нохчийн мотт болуш, нохчийн гӀиллакхаш долуш волу саг муха хир ву? Вайн юкъе бахкийтиний, хьала цхьа левый, правый, цхьа нах бацахь уьш. Со ца теша, со мозго принимать ца до кхин. Тхо-м ца дезара шуна, тхо-м мостагӀий дара, тхо-м дайча, тхо-м мясо яра шуна, заработок яра шуна. Но шу берий, берий тӀаьхьийний, тӀаьхьий йоцуш дӀадойр ма ду вай. Нохчийн къам дӀадер ма ду вайна юкъера. Шуна тахана шу чкъуро, Мерседес хахкарх аша доккха цӀено дарх. Берий, бераш, нохчийн мотт боцуш, нохчий а боцуш, цхьа а хӀума а доцуш, царна луъург тӀедаьлча, Делан къинхетамца царна луъург тӀе а ца долуш, керташ-м дарара, цхьа дукхахберш дог диллина а хир бара кху хӀуманна. Амма Дала хьагойту-кх, хӀара иштта дуьсар доцуш хиларх. ХӀара керчар ду шуна, хӀоранигара жоп доьгӀур ду шуна. ХӀоранигара, буьйна герз а доьллина араваьлла волу сага, цуьнгара жоп доьхуш ду шуна. Наг санна, вай дийна дисахь, и доьгӀур дуй, вай даллалц вай и жоп дегӀар требовать дийр ду. ХӀунда аьлча, хьал Дудаев Ӏедале вогӀуш хенахь, и жоп ца дегӀарх дара вайх даханарг. Мел чӀогӀа хала далахь а, мел чӀогӀа дукха вайна юкъийнарш царна юкъе бахана хилла а, ХӀуъа цига хилла, люстраци закон принять дина, цу законца цхьа саг, уьш байа безаш бу бохург дац шуна иза. Цхьа саг балгӀий, цхьана Ӏедал юххе вогӀур волуш саг вац шуна. Ӏедал балгӀий, полиций, учитель школехь, цхьанна метте вогӀуьйтур волуш вац шуна и саг. Хьал цӀий тӀехь деггий, нах байинаргий цаьрца-м уголовный кодексо дийр ду царна дан дийш дерг. Цундела контрнаступление хир ю шуна, гӀазкхий дӀа а хьокхур бу шуна, Крым хьайоккхур ю шуна, Донецк хьайоккхур ю шуна, Луганск хьайоккхур ю шуна. И ша волу нохчий вай цӀа даха а дийзар ду шуна кхуза Европехь болчаьрга. Вай нохчий мохк дӀахӀотта безар бу шуна, парламенте, президенте харжа а везар ву шуна вай. Агентури, агент йохкаелла йолу царна мел йолу шнир кху юкъе выявлять деш, вайна юкъехь вайца бу бохуш а лелаш а ма буй царна юкъехь. Уьш ша берш а жоьпе узу безар бу шуна. Царна кхел ян а езар ю шуна. Цунах цхьа а шеко яц шуна. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Окху шарахь хила мегаш а ду-кх шуна и шадерг а. ХӀара тӀаьххьара шо ду-кх шуна фашистский Россия карахь долуш. Дин Кавказ мукъа а йийр ю шуна. Дин Кавказ сан кӀезиг бала бу, кӀезиг-м бац, боккха бац кхин, кӀезиг хуьлуьйту-кх вай. Сан бала Ичкери ю, вайна тӀехь дина долу таӀзари, вайна тӀехь бина йина йолу харцо, цунах жоп дийгӀар ду. И кхайкхам барий, цу тӀе таттарий, военные политические силы России жоьпе озабарий. ГӀаскхашца болх мел бинчарна иза йоккха комисси йина, цунах люстраци йина, жоьпе озийр бу-кх уьш. Дала мукъалахь. Украине баханарш, цигахь дийна биснарш буй, ша вегга-м лийга хир вац цигахь. Дийна виснарг международное право суна хаьа-кх, уже гулъеш информаци юй. ХӀора видео тӀехь гучуваьлларг вуй, юьхь-сибат гинарг вуй, автоматически сразу чукхуссуш ву шуна иза, специальный база ю шуна йина. Нохчашна отдельно йина база ю шуна. Отдельно, именно нохчашна. И ша волу саг дуьненна юкъара лела низам царна преследовать вийр ву шуна. Цу тӀехь цхьа а шеко яц шуна. ДӀадийча, дӀалоцуш даларе мах бан а бацара вай. Ну, дӀадийча ца тешаш, и дӀалаца кхетам ца тоьуш, нах бу-кх вайна юкъахь. ХӀун дийр ду тӀаккха? Дала диканиг дойла кхунах. Так. Салам маршалла ду, Асланбек, хьоьга а ду салам маршалла. Аслан, Норвегия же добывает газ и нефть, экспортирует. Остальная Европа может закупать у Норвегии газ и нефть. Дени, иза нисбо Норвегия газа, нефта доккхуш а ю, экспортировать деш а ю, тӀаккха шайн контракташ ма ю, и контракт нефть, газана 5 шаран, 10 шаран йина хуьлу церан и контракташ. И юха йиш яц, тӀаккха шайн духкуш дерг потребление ма ю, массана. Германино Россигара уьйцург 40% бен яц газ. 40%. Йоккха хӀума ю, ах Германи, ах ца кхочу Германи, газ йоцуш са доккха удар ма ю кхеран экономикан. И экономикан удар хуьлуш лаьтташ, бохкуш ма буй ваша цунах. Сег белла цхьа дерза дан гӀерта, цхьа шайн хӀума нисдан гӀерта. Германия, ну, Катарица царна контракт йина, Катаро чӀогӀа дика условияш елла шайна бохуш бара уьш, амма и шадерг а цхьана агӀор нисдан деза хир ду-кх, танкершца и хьадаха кӀирш ма дезий, и танкер хьакхаьча, и шадерг доладан, и шайн цхьа хӀума хир ду-кх цигахь. Проблемаш ю-кх просто. И проблемаш ялахь а кийча бу-кх уьш, и проблемаш ла. Иштта ду хьал. Так, салам, вежарий, слава Ичкерии, нохчий ову за Ичкерию. Героям слава, сан ваша, марша вогӀийла. ДР Реалити, ассаламу алейкум всем. Ва алейкум салам. Реалити нохчий овуха, марша догӀийла. Так, аса керча. Аса ахь дуьйцам дуьйцу, уьш кхеталуш бац, пропагандо кортош дӀабаьхьна церан. Баьхьна кортош дӀабаьхьна, тӀаккха сан декхар ду кхин дӀа ала, тахана хӀара болх сайн тӀе а лаьцна, сара дуьйцуш Ӏаш со хилча, суна-м тахана реза а ма баций, хьо, хӀун аьлла, мин аьлла динарг, иштта вуй хьо олу. Просто вай чӀогӀа лару дезаш хӀума ду-кх хӀара, нохчийн къам жима бер санна лару дезаш ду-кх. Са декхар ду-кх и дӀа ала. Шун ма-гарра массо а обложить вина дуй, физически, интернет чохь массо а суна новкъарло еш, дийнахь, буьйсанна сох хӀумаш дуьйцуш, со Кадыровн адвокат вуй, со иза вуй, шуна шайна гуш дуй, со бусалба ваций, со бусалбачу нахана дуьхьал вуй бохуш. Цхьа еса хӀумаш ю-кх вахуьйшан дуьйцуш. Дийнахь, буьйсанна шайна юкъахь уже и кхолла а дина, уже уверенно со и ву бохуш Ӏаш ма бу и нах, и дуьйцуш, цӀе кхуллуш, и сайна хир дуй хаьара, суна волалуш дуьйна да. Цундела хӀара тӀелаьцна хилчара, сайн декхар ду-кх аса кхочушдеш дерг. Далла гӀолехь хуур ду. ХӀун хир ду кхунах. Сан декхар дӀаалар ду. Гражданин Ичкерии, ассаламу алейкум, Аслан, хӀун болу вежарий, массо а марш догӀийла, кхин болу вежарий, массо а марш догӀийла. Ша Дала аьтту бойла вай, Дала мукъалахь, всё будет Ичкерия. Ва алейкум ассалам, гражданин Ичкерии, марш хьо вогӀийла. Амин, я АллахӀ. Аслан, ма вуьззина. АллахӀа аьтту бойла, Дела реза хуьлда, Натов хату. Низам ю хьан мощный. Натов хату. Чечня США. Ассаламу алейкум, брат. Аслан, дера бац уьш, нохчий бац, Аслан. Уьш Дала Къуръан чохь хьахийна проклятый нах бу. Церан тӀаьхье проклятый ю Дала мукъ. А так хотел сказать, слава Украине, героям слава. Ва алейкум ассалам, Чечня США. ТӀаккха сатуьйсу-кх цхьаъ мукъана, кӀелхьарвер вацара теша, кхетар вацара теша, вайга ладугӀуш, и ша ца хилла, цуьнан деваша хилла, цуьнан да хилла, нана хилла, цхьаъ хир вацара теша, ладугӀуш а, цхьа жимма кхетар волуш, раз аьлла, пхьарс схьа а лаьцна, ма гӀолахь цига аьлла, цхьаъ мукъана цо сацийча, гӀуллакх дора-кх, туьрма вахийти ши, ши шо дийр дац шуна, пока тухуш, хӀинца керла закон даьккхина, 15 шо туху бохуш, цхьа хӀума дийца гӀерташ бу уьш. Когах ша-шена эца урс Ӏоьттина, куьг хаьдина, ког хаьдина, хӀума дан йиш ма юй, шена луучо. Ца ваха. ТӀаккха моьтту хӀинца ас, со украинцаш ахча а делла кхуза, уьш цига ца а бахийтина, тӀаккха уьш цига ца боьлхуш бисча, цара цигахь лачкъийна долий, я царна цигахь карадогӀун долу рицкъий там 150 тысяч. 150 тысяч, ойла е йиш просто. Тысячи долларов ахча ду-кх и, тысячи долларов. Тысяча а дац хӀинца уже. ХӀинца цхьа чу ахча а тоьхна, хӀинца мел охьабаьккхина боху курс. И искусственный ду шуна, Россигахь ахча дац шуна, юха взлететь дийр ду шуна. Цара и охьа хӀунда даьккхина хаьий шуна и курс? И охьа а даьккхина, шуьгара шадолу долларш скупить дина. Шайн эца луш долу долларш а юха хьалабоккхур бу шуна и мах. Яц шуна уже Российский Федерация, дӀаяьлла шуна. Просто хӀинца кехат тӀе оформленный яц, уже дӀадаьлла ду шуна цуьнца дерг. Цунах кхета мегар ду шуна. Царна моьтту хир ду, со и ахча цигахь ца боьлхуш бисча, украинцаша, уьш шиъ ца веана, хӀара шиннах долу ахча догӀу ас, суна цхьаъ ялан, иштта царна шайна ца моттахь. Кхин цхьа а объяснение яц сан, но сан декхар кхочушдичарна со ваьлла, Далла гӀолехь вар ду. Цига ваха а вахана дакъаза вала вийш верг мила ву, ца вуьйчу виснарг мила ву, Далла гӀолехь вар ду. Нохчий, нохчарий, ассаламу алейкум, массаьрга салам, маршалла ду. Ва алейкум ассалам, нохчий, марша вогӀийла, Аслан, Лорс, хьо а марша вогӀийла. Ша верг а марша вогӀийла шу, ас тӀе ца йоккхуш виснарг а. Ша верг а марший, могуший вогӀийла шу. Дала Ӏалашдойла шу. Аслан, хьо молодец ву. Ахь деш дерг а хазне а сан пайдехь хӀума ду. Дала аьтту бойла, Дела реза хуьлда, Фрея. Дела реза хуьлда. Сагатде, Аслан, Дала мукъалахь, всё будет Ичкерия. Дала мукъалахь, Дени, Дала мукъалахь. Оццул кхетам боцуш, оццул тиларчу муха гӀур бу, оццул Ӏовдалш муха хир бу, боху Фреяс. Так, хӀара зама харц луьйчун адам тӀехь хӀуттур бу боху зама ю. Луьйчунна 40 адам тӀехь хӀуттур ду боху зама ю. Так, Аслан, после деоккупации Ичкерии хьан правозащитная организация Юкъа ван хьожур ву со. Нохчийна хьо деоккупаци хиллалц хӀун деш Ӏаш ву? Со ма вай деоккупаци хилла вай маьрша девлча, сайн адвокат болх бан дагахь ву хьуна Нохчийчохь. ТӀаккха правозащитный, хӀунда аьлча кхунах пайда кӀезиг хуьлу суна. Вообще хила ца хуьлу, ма-дарра аьлча. Цундела вагӀа сан адвокатский коллеги юкъе вогӀург хир ву кхо. ГӀор ду вайн, Дала мукъ лахь, правозащитный бийр бу вай. Мохк мукъ ма баьлла. Жиммал. Са деятельностью, са экономическое положение подорвать еш ю. Хотя, иштта кхин ву яца. Так. После. О, Аллах, храни Америку, НАТО в хату. Так, слава Украине, Ичкерия будет свободна. Путлер капут. Героям слава. Геремеева подбили. А, лазвина бохуш, Ӏуьллуш ма вари цига. Мархин батт тӀекхачи вайн. ТӀекхечи вайн. Мичахь кхаьчна? Тахана товсалучу ма дац, марха хӀун дуьйцу? Кхаьччий тахана? Аслан, хьо молодец, аьлла ас уже еша. Молодец олуш, юха еш дог ду. Де реза хуьлу, Аслан. Ахь беш бо болх чӀогӀа дика вайн къоман пайда бу, Дала сий де реза массарна хуьлу вайн чечнеца ша. Вайн Нохчийчохь каждый второй на пенсии ма ву, пенсионеры можно же по этим документам не ехать на войну. Нет, пенсионерш можно по этим документам не ехать. Пенсионеры можно же по этим документам. Пенсионерш буьгур бац, конечно, амма кхин верг пенсионер хӀун дан вуьгу цара, кегийнаш буьгур ма буй цара. Так, красавчик ты, Аслан. Жи есть, мы победили. Делахь победили-кх, Чечня, США. Делан дехьа победили-кх. Вай тоьлла-кх шуна. Вай къар ца деллачу дийнахь вай тоьлла дара-кх. Къар ца деллачу вай эшна а дацара. Вай къар ца делла, Дала мукъалахь къарлур дац. Амма дуккха испытанеш ма хилла вайна. Дуккха халонаш ма ги вайна. Ну, хӀинца мел доккха хӀума ду вай шуна хӀинца дерг, тӀекхочуш дерг. ХӀинца нуле пачхьалкх еза вай. Ша йолу система наладить еза вай. Оха дуьнено вайна гӀо ца дой, вайга далур долуш хӀума дац шуна. Инзаре боккха болх бу-кх вай хӀинца бан безаш берг. Дала мукъалахь и вай бийр а бу, вай шорта гулбелла, кху Европехь, Нохчийчохь, Россехь, вай нохчий специалисташ бу, хьекъал долуш бу, нохчий къомах тешаш ву, ваккхийвеш ву, Дала мукъалахь цара законно шайн пачхьалкх дӀахӀоттийр ю аьлла, дог тешна ву, Дала мукъалахь. И самый главный кху дуй, гӀазкхашца болу маза вай дӀабаккхар. Вай я дуккха а завербовать бина агенташ бу. ГӀазкхашна тӀе болх беш, дуккха а шниреш ю. И шел шнир гучуяккха езар ю шуна. Къайлах лелаш, гуш яра шуна, гуш яра. И гӀазкхашца болу цхьа маза хила йиш яц шуна вай. ТӀаккха бен вай безопасности дац шуна. Ну, и Россия йоьгӀанчул тӀаьхьа аьтту хир ду аьлла хета суна. И маза дӀабаккха, и хӀума хийца, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Так. Аслан, скажи, кхин хӀун дийр ду оцу гӀазкхаша? Оцу гӀазкхаша вай дукха хенахь бохуш дуй, атомный бомба а тухур ю оцу гӀазкхаша, биологический оружие использовать йийр ю цара, химический оружие использовать йийр ю цара. Ну, гой шуна, хӀинца цара химический лабораторияш ю, биологический лабораторияш ю бохуш хӀумаш дуьйцучу хенахь, хӀинца Западу сразу хӀун до? Цара сразу олуш дерг, шу ду и дан гӀерташ дерш олий, объявить дира, НАТО куьйгалхо верг ву, Йенс Столтенберг ву, цо Украине шаьш химзащитный костюмаш йойтара до, важа до, аьлла, и элира, Россия и тоха гӀерташ ю, элира цара. ТӀаккха цара ала ма аьлла, тӀаккха гӀазкхий юхабовла беза, хӀунда аьлча тахана тухур ю, цу гӀазкхаша тухур йолуш ю и аьлча, юха и тоьхначул тӀаьхьа, аха, шу дара и тоьхнарш аьлла, кхин а чӀогӀа гӀурт хуьлу. Атомный бомба тоха ваьхьар вац Путин, хӀунда аьлча как кеманца иштта дӀатоьхна. ХӀунда аьлча цо и хьатухуш, и шахтанаш чохь ерш ма арайовла а кхуьур яц. И араяьлла, и дӀатухуш верг а цхьа 100 саг ма вуй цигахь задействованный, цхьа 50 саг мел кӀезга ма вуй. И ша волу 50 сага ша вала везий хууш хӀинца ситуаци гуш ма вуй. Цундела и тоха хала хир ду цунна. А вот Чернобыльский, Украинехь йолу атомный электростанци яккхийти, и дегдай. Миллионы нах ас селхана яьккхина цхьа видео яра кху чохь, Федоров бохуш волу, депутат Федоров боху. Второй мировой тӀом болуш, 27 миллион саг велла вай бара, хӀинца кхин оццул потеряш хила еза вай. Бакъдерг дийцича, 27 миллион леш хенахь, около 300, 250 миллионов, ну, 300 миллион, 250 миллион герга советский къам дара цу хенахь. Цу тӀера 27 миллион велча, 10% бен ца хуьлура иза. ХӀинца уьш 50 миллион бен бац, 90 миллионов бен бац гӀазкхи, советский, российский хӀинца болу гражданаш. ХӀинца цу тӀера 27 миллионал сов даже бохуш къамел деш вара, хӀинца чӀогӀа ощутимо хир ду, кхозлагӀа дакъа ду и, тахана вайн нохчийн къоман хилла удар хир ю царна. Оццул потеряш хилла, кхин цкъа а меттиг бохур болуш. Цундела кхийсайолуьйтуш хир бу уьш, амма кхин нах бойур бу цара. Украинчу 20 миллионна а вуьйр ву цара, шайга велла 10 миллион вуьйр ву. Цифраш царна яа яц. Дукха мел вуй дика ду цаьрга, шайга вен мел ван. И дан мега цара. ХӀинца юхабовлуш бу уьш, массо а агӀо акхара, массара а, цхьа Украине лахьара ма цара хьаяьккхина хир яра иза. Сразу ца яккхахь а, хьа а йохкуш, шайн къизаллаш еш, чу бомбанаш етташ, бохкуш хир бара уьш. Амма оцу дин и химический а чу тоьхна хир яра шун уже, ядерный а тоьхна хир яра, шайга а тоьхна хир яра. Амма хӀара Запад ю хьалаьцна. Западо хӀинца и гӀо хӀунда до? Запад шена тӀе летташ санна гӀо деш ю царна. Потому что хӀинца кхетта Запад. Аха, хӀара гена гӀур волуш ву, хӀара сацо веза, аьлла, цу тӀе гӀоьттина. Цундела иштта цхьаъ дийрам цо ду. По-любому хӀинца юха а бойла, шайн оборона лаьцна, лаьттар бу уьш. Ну, цара химический, кхин а тоха мега цара, химический хӀуъа дала, шайн цхьа кийчамаш беш хир бу уьш. ТӀаккха дух дӀаяьлла гӀаьскхашен. Бесперспективность ю, шайн уже тӀаьхьало йоцуш хӀума ду, кхетта уьш ду, цхьа кхин тӀаьхьало йолуш хӀума дац цара лелаш дерг. ТӀаккха дӀаяьлча химический оружие тухуш верг а, кхин верг тухуш верг а, цо задний туху, цо ойла йо, тӀаккха и явно Путине дуьхьал ца валахь, и приказа саботаж олу цунах, и приказа кхочуш ца до. ГӀукъ ца хилар сан олу, явно дуьхьал ца валахь, дика ду, выполню, есть олий, дӀавуьйту, дан а ца деш, хьавогӀу. И начинается, и машен ю, и государственный машен, у него разлад начинается, потому что нет авторитета у президента, уже нет подчинения, дуй, лелаш дерг мотивация яц цунах. Цундела эшан бу гӀаьскхи. Просто хӀинца хӀора дийнахь хаза кхаьънаш хир ду-кх вайн. Удар йийр ю цо, кхин а нах байа а хьожур вуй, хьера а ваьлла, бомба тоха а хьожур вуй, хӀуъа а дан кхеравелла шен дуй, шен уже дӀабарзвелла. Туха а мега цо, цхьацца приказ исполнить дайна. Кадыровиг ву-кх, я самый главный пехотинец, я самый верный человек бохуш къамел деш саг ву-кх. ДӀавало атомный бомба хьаэций, Киеве чу а гӀой, хьайн коча а эккхий, эккха аьлча, валлахӀи гӀур вац и цига. ВаллахӀи гӀур вац. Во-первых, и трус ву, и трус вацара, и ницкъ ца а ваьлла, гӀаьскхашца ваьлла, шен къоман дуьхьал вер вацара. Во-вторых, вала лууш а вац, и шайга лицемерие эш бу, ша верный вуй, пехотинец вуй. Ву-кх ахча хьахуьйтучу хенахь, ву-кх президент вичу хенахь. ДӀаяккхал и шайга Аслан Масхадовни, Джохар Дудаевни юххехь хилла болу кӀентий санна, близко ма вац и, цундела хӀун хир ду, дера ша воцучунна ца хаьа, бакъдерг дийцича, ну, иштта хиндерг приблизительно, иштта как сценарий ма дуй вай дуьйцург. Вайна суна ца хаьа билгалдерг, хаа йиш яц, амма иштта цхьа ас цаьрга ладоьгӀу, церан разный, церан дуьйцуш болчаьрга, оцуьнга, вукхуьнга ладоьгӀуш, цунах цхьа картина представить до-кх ас, деш юкъера цхьа дош хьадоккхий, цундела иштта кхин билгал хаа ма ца хаьа, хӀун хир ду. Мегар ду. Так. Аслан, тахана ладугӀуш вара Чернобыль. Все росоккупанты увезли в больницу в Беларуси. Новости с Чернобыля. Всех российских оккупантов увезли в больницу в Беларуси от облучения. Эти идиоты подняли там радиоактивный фон и облучились из-за своей некомпетентности. Но очень много. И некомпетентность, если дуьйцург ду, с первых дней. А и Арахамия боху вац суна, просто ша дерг дийца ца лаьа суна, ша дерг дийца йиш а яц кхузахь, цхьацца долу хӀумаш. Амма и Арахами, цу Зеленский гондахь болу нахах до конца тешаш вац со, оцу Арахамес дӀа а хӀоьттина, чеченцы могут захватить атомную электростанцию и попросить независимость. Хьан йийр ю, Кадырова йийр ю, церан кара йолу захватить, ваьсхаш кара йолу. Я Украинин тӀе иттан тӀомаш бечара йийр ю и, хьан йийр ю и попросить. Цундела цара иштта хӀума аьлча, просто так олуш ма дац и цара, хӀора олуш долу дош а, хӀора цара ца олуш дерг а, цхьа выводаш я хӀума ду. Цундела и облучение, и хӀума цара и дан мега хӀоттинца. Гой хьуна, нохчино и облучение хила дӀабани. Значит, запускать еш ю-кх цара и чернобыльский вариант. И тӀом болабалле, широкомасштабно тӀелетар вац, элира-кх ас, гӀаьскхи тӀелетар бац широкомасштабно, хӀунда аьлча суна хаьара церан Украини чохь долу хьалий, дуьнен чохь Украин, цунна гӀо-накъосталла дийр долуш, американцаш хилар, кхидерг хилар, и шаьл хаьара-кх суна. Цхьа секретная информация яц, но цхьацца нахаца вистхуьлуш а, открытый источникаш чуьра иштта предположение яра-кх сан. Амма Путина тӀелета, и тӀелата, и эшар вуй хаьара суна. Эшар ву аьлла предполагать дора-кх ас, цундела летар вац и тӀе. Я цунна дӀалуш йолу информаци нийса ца хилла, цо соьга ладоьгӀаре, реалити-м хьош хир ву, но сох тешна хир вац-кх, цхьацца болу нохчий санна. Цундела он подумал, шен гӀуллакх хир ду моьттуш. Хахкабелла чу бахана хьой санна уьш, попробовать дина цара. Не получилось у них, юхабойла. Но ас цу хенахь баьрга, и Чернобыле йийр ю, химический йийр ю, биологический, бактериологический, хьовсар бу уьш я. Вот и сценарий ю-кх цара тӀаккха разыгрывать деш, получается. Цу тӀе гӀертар бу-кх уьш тӀаккха, получается. И да. ХӀунда аьлча шорта нах бай беза. Дуьненна катастрофа еза цуьнан шена тӀера дӀа а къовлавелла, шен жӀаьлеш шен гондах охьаховшийна, иштта Ӏийр волуш, шен чуьра къам хӀаллакдеш. Но Россия чохь по сценарию, вот как я это вижу, по сценарию цо Украинан дуьхьал тӀом беш, дуьхьал реза мел воцург, цу тӀаман дуьхьал мел верг, уьш репрессировать бан безаш бу цо, шен го репрессировать бан безаш бу цо. Шен го репрессировать, шеца хьалха хьабаьхкина дуккха а шерашкахь шена юххе хилла болу нах. Уьш байа безаш бу цуьнан. Байа а ца байча, гӀуллакх хир долуш дац. Уьш байа беза, уьш байинчул тӀаьхьа хьал, «Собачье сердце» кино гина-кх шуна. Цу чуьра и мила вара, Шариков вара, Полиграф Полиграфович. И Шариков санна болу нах бу уьш вандерш, Полиграф Полиграфович, Кадыров санна. Вот Кадыров ма ву и Шариков, Полиграф Полиграфович. Иза иштта нах бу цу гондахь гулбан безаш берш. Вот тӀаккха он сможет какое-то время, новый нах бу гулбан беза цига. Связь йоцуш, позицияш йоцуш, доверенность хӀума доцуш. Иза просто система ю, иштта еш ю цу тиранаш. Жима история ешанчун, школьный история ешанчунна хууш ду-кх. И система еш бу-кх уьш. И еш ву-кх для своей безопасности. А воккха мел хуьлу, во-первых, хӀора ницкъ дегӀар дӀаболу, жима наб ян езаш хуьлу, нийса дӀавахалуш ца хуьлу, жима садаӀа дезаш хуьлу, кхиъ хуьлу, важа хуьлу. ТӀаккха гондахь волчара хьо лело волало, ловзо. Олу цунах ловзо-кх, шен хӀума хьалха тоьттчий, важа дерг деший, важа деший. Цундела уьш ча байа безаш бу. Байа, просто физически уничтожить бан безаш бу, я лагершка, тюрьмашка хьалабахийта безаш бу уьш. ХӀунда аьлча муьлхха а шена, и шегара Ӏедал хьадаккха дӀахӀуттан верг, и заранее вийр везаш ву цуьнан. Шек ма ваьлла. ТӀаккха представьте, цо мел адам дийна. Представьте, шаьш дийна и адам. Представьте, шу дагахь дерг, шу кийрахь дерг. Ямадаев Сули Мубарак 1 грамм, 2 грамм, 3 грамм героин чу узе. ДӀавуьжучу хенахь, и свет дӀаяйа ца ваьхьаш. Свет дӀаяйчу хенахь, ша байам болу нах бац, цара лекхаш Ӏуьйцуш е бохуш. Свет яйа ца ваьхьаш. Охрана йолушехь гондахь, шеца герза а долушехь, героин чу оьзан, дӀонгаз ваьлла волушехь, ша дӀавижа ца ваьхьа бара, и свет дӀа а яйана. Свет латоьгуш бара. Представьте, хӀун долу Путинигахь. Представьте, хӀинца хӀун долу цуьнгахь, шен гондахь болу го. Иза дара Сталинан хилларг. Уже кукушка ехать дан йолало. Ша вега а хьо вен гӀерташ хета хьуна. Особенно и спецслужбаш юкъахь болуш. Ца ша вега агенти, движение ма юй цу юкъахь. ТӀаккха хьуна нормальный нах га а ца го уже. Дуй, хьуна уже нормальный ву а ца моьтту, нормальный вега а, хӀара иштта, ваийтина ву шена олий, иштта цу тӀе воккху цу фобияш дуй, цу страхаш дуй, паника ду. ТӀаккха Путин далеко Сули мел майра ву аьлла ца, Ямадаев Сули мел майра ву аьлла ца йиц цунна, Сули мел хотя бы герз тухуш цу юкъе лелаш кхи хӀумаш ца динехь, тӀемаш беш, отмеченный ваца, нах бойуша, герз долуш цу юкъе лела ваьхьна саг ву. Путин и леладан ваьхьар вацара аьлла хета суна. Цундела иштта репрессеш хир ю аьлла хета суна. ХӀинца и Нодуй Федоровс кечйина. Иза цара выявлять беш. ХӀинца есть исполнители, это КГБ будет, цу юкъехь специальный палачиш бу. А есть хӀинца Нохчийчу, хьовсал шу, хӀинца шуна хьагуш вега, хӀинца мила вара и цхьа колобоках тера волуш, цхьа хӀоъ санна тӀус болуш вара-кх цхьа, ву-кх цхьа, мила ву ци, Джамбулат. Джамбулатов ву и, Джамбулат ву и цхьа, ам ву и. Изи агент ФСБ ву шуна, институт волуш дуьйна да, завербовать вина. Цуьнан агенти, сан дӀаяздина ю шуна, цуьнан агент, цуьнан куратори цӀе шайга маца завербовать вина, ша дерг а суна хууш ду шуна. Ну, кхин болуш шуна хьан гуш боцуш берш, уьш идеологаш бу. А исполнительша вайн гуш боцуш цхьа нах бу. Ну, гуш а бу уьш. ХӀинца Аслан Ирисханови, кхиберш, уьш садисташ бу, уьш убийцаш бу, исполнительш бу уьш. Грязный болх беш бу уьш, да, если так можно выразиться. ХӀорша идеологаш бу. Вот оцу Нодду идеологический болх бийр бу. А убийцаша, смерть шпионов бохуша, Сталин волуш дуьйна да, НКВД йолуш дуьйна да хилла смерш хир ю. Они будут убивать всех, шай чекхдала, шай план кхочуш хуьлуш хила. Цундела они уже кийчам бина цара 10 шарахь, цу Федоровс, цу 10 шарахь цуьнга хьош ву со, цу 10 шарахь цо мел аьлларг Путине план яри, и кхочуш а еш хьабохуш бу уьш. Чисто жим по срокам сдвигаться дора цуьнан, цо ма олу хенан ца нислора церан, дуккха шайн дуьхьалонаш ма ю царна еш, в первую очередь Американо. Америки ю хетарехь шорта агентура. Цу Путинан гондахь а ю, цу России чохь а ю, дуккха шайн болх беш Америка ма ю. Америка ю, Англи ю. Цхьацца болу олигархаша американчий, англичанчий тӀе болх беш а бу, цхьацца болу олигархаша ма Путининаш бу. Иштта потрясенеш хир ю-кх Россия. Россия юхур ю Дала мукъалахь. Россия юха ца йоьхча суна, например, меня это не устраивает. ХӀунда аьлча Россия юха ца йойой вай нохчий, вай цу тӀехь ца хуьлий, вай цу гӀаскхаша дуьтур дац. И вай шайолу агентура вайга цӀана лур яц вайна юкъера. И агентура ма доказать деш, кхел еш, я гражданство, лишение гражданства, я кхин важа цхьацца хӀума дан дезар ду цигахь. А Россия хилахь, уьш юкъехь цхьаъ виса, цо кхинаг ван завербовать, юха кхинаг склонить ван, цхьаъ предатель ваьлча хенахь, вай тӀом беш хенахь, цхьаъ предатель волу, цо юха хьан волу хӀума дац, со гойон дийна висон, юха шолгӀаниг хьан озо, юха кхозлагӀниг хьан озо, юха 100 хьан озо, юха 1000 хьан озо цара. И первый наг сацавора-кх, тӀаккха цигахь дӀадолура иза. Эцу предательствоно чӀогӀа ницкъ бира вайна. ТӀаккха йо цхьа указ даьккхира, тӀаьхьарий суна ца хаьа цара оццал цу Ӏедал юкъахь болу нах кхетун ца кхетара цу хӀуманна. Вай а цхьа хӀума дара. ХӀинца дийца даьккхинчара, дагадеанчара, аьлла аса. ТӀом боьдучу хенахь контакт с оккупантом, партизанский тӀом бала, оккупация юкъахь боьдуш тӀом бала, контакт с оккупантом приравнивается к измене Родины, предательство это приравнивается. Вай я цхьа удостоверенеш догӀура, контакт юра. Да, понятно, цхьа спецгруппашна догӀу и удостоверенеш. Понятно, вай первый лицаш, шайн цхьа хӀума леладеш, шайн цхьа спецхӀумаш леладеш, может, царна юкъахь агенташ бу, я вай дог лаш нах бу, вай спецслужбу цаьрца беш хилча. Понятно. Рядовой тӀера, рядовой состав тӀера, шайн цхьа цаьрца цхьа юкъаметтигаш лелаеш, хӀара деш, важа деш, хӀума дара цигахь. А и хӀума леладан долийча, бесконтрольно цаьрца контакте йолийча, всё, тӀом эшна бу. Рано или поздно эшна бу и. ХӀунда аьлча цу врагана вай дезаш ма вац и вайца контакте вуьйлуш. Вай хӀетта-хӀетта вай дай веана саг ма ву, вай дай чу веана волу сага вай къахетам бийр волуш ма вац. Амма цунна уьш вайн юкъахь агентура уьш, цунна вайн юкъахь нах уьш, цунна вайн юкъахь шен ши бӀаьрг, шен слух, зрение, глаза хила еза цуьнан цу юкъахь. Цундела деш ду цаьрга, вай дукха дезаш, вай къахеташ бац. ТӀаккха хӀинца рош яра. На самом верху боху кӀур бара цигахь, цу рошу лелийнарг. Хотя цу рош юкъера нах байъана, вайна гӀо дина аьлла. Это тоже было, это факты. Цара шаьш шайнаш байъана, вайна гӀо дина аьлла, гучубуьйлуш. Дуккха гӀалгӀа бу шуна вайна цу юкъахь гӀо дина. ХӀинца гӀалгӀашна цхьа ала гӀерта, тӀом бина, ца бина. Вайна гӀалгӀаша дуккха гӀо накъо лаьцна, гӀо накъоста. Аса хьал аьлла цхьа гӀалгӀашна юкъе чубахкийтина болу непонятный хьал, хӀирий, армянший, казакший, там, гӀазкхий, уьш ца буьйцу шуна. Об чечени ца динчу санна, об ингуши ца дина берш буй, уьш ца буьйцу шуна. ЦӀена нохчий санна болу вай гӀалгӀаша вайна гӀо дина нах бу шуна. Юха аца агентуру, и агентуру выявить я. Боккха болх бу цигахь бан безаш. ТӀаккха Масхадовс даьккхира указ. Суна дага ца догӀу, валли дара-кх и, валли, декъал хилли. Контакт вообще я мегар дац аьлла. Вот и контакт полностью дӀаяха езар ю вай. Тоже боккха болх бу и. Боккха инзаре болх бу и, цхьана сагига, я 10 сагига, я 1000 сагига балур болуш бу. Эзарига балур бу и, дика идейный, образованный, грамотный болуш, идейный болуш нахе. Ну, боккха болх бу-кх иза. Иштта дуьйцуш, дӀадоьгӀуьйту-кх со дуьйцуш, сан стрим ас дукха йийр яц, со хӀинца дӀаваха веза хӀара стрим сайн, тахана цхьана сахьтехь йийр ю аьлла, иштта нигат долуш вахийнера со. Аслан, Табах бохург нийса ма ду насчёт Байдена, его действий, он всё делает в пользу Путлера. Леди, дац, иштта дац иза. Табахо нападение йийр яц, Табаха шен мнение бохуш саг ма вуй, хьо санна, со санна саг вуй. Хьо зуда ю, со саг ву, Табах саг ву. Он ошибается. Цунна Трамп веза. ХӀинца цунна халахета ас иштта аьлча. Цунна Израилан, американский военный вала, Израилан гӀо деш волу президент вуй, и веза цунна. А Трампа цхьанна американский президенто ца динарг ущерб американским интересам, хотя Израиль союзник США, всё равно союзник вала, хӀинца вай союзникаш ду аьлла, вай американцаш Израиле санна хӀума хуьлура-кх вай. А это не значит, вай Америка вайн ма-тов ловзийр яра. Дера яц и ша ловзуьйтуш пачхьалкх. Я жуьгташка, я цхьаннига, жуьгти карахь юй, валлахӀи, яц. И жуьгти карахь ю бохург, я кхеташ вац и ша ву дуьйцу, я гӀаьскхи пропаганда еш вуй. Цундела Трампин, мила вара, Табахина Байден везар, цо дукха Израилан гӀо дина. Даже ущерб американским интересам аьлла дина гӀо. Цундела эцу Байденца цхьа ала гӀерташ хуьлу. ТӀаккха хӀинца олу-кх Трамп, Табахс. Иштта гӀо ца дой, до конца ца дой. Суна хӀун хетий цаьрга, до конца сомнение ю и, бакъ ца хила мегаш ду, харц хила мегаш ду. Суна хӀун хетий, аса американцашна уьш тӀелетийла лаьара Украинан. Цундела иштта цхьа гӀерташ Ӏитталуш дуй, Ӏад дахьара, ма дахьара, изий, важий бохуш, шаьш слабый бу моттийча бара уьш. Царна и Путин чуваийта лаьара. Суна и цу хенахь и тӀаьххьара цунах убедиться ас маца дира. Путин ша объявить бо тӀом а 22-чу февраля, чиллан баттахь ша и аьллачу хенахь, и тӀелетта ша аьллачу хенахь цо. Байденс ара а ваьлла, хӀинца, короче, къаьдий ду аьлча, цуьнан восторг яцара, цуьнан юьхь тӀехь хилла йолу, цо къамел деш хенахь, цо доуш цхьа, цо гӀаьскхи маттахь перевод деш хезара, но цо дуьйцуш дерг, да, звук дӀа а яьккхина, иштта, вуьшта а хьийжа со цуьнан дика бете, восторг яра цуьнан юьхь тӀехь. Попался, короче, боху, дац. Он объявил войну, война цӀе таттийна, и вторгся. Всё. А у тӀаме шен законаш, тӀом дӀаболабелли, всё, или ты отползти должен, всё, я сдаюсь, аьлла. Тогда ты уже Акела промахнулся, хьо хьайчарна юкъа авторитет дӀа хьо шнир ю боху дуй тӀаккха. Путин ша цкъа эшаш а вац, президент победы, царь победы бохуш. Типа ша, собиратель земель русских бохуш. Со Москва волуш дуьйна дац, айвеш вуьйцуш вара иза. И прокол. Не шмогла бы, хаза анекдот чохь сан, не шмогла ден. ТӀаккха и лоцуш вара иза. ХӀинца а сигал дӀакъовла олу цара, небо перекрыть дина, чӀогӀа дийгӀар-кх цара. Иза дара шуна, аса тӀом бечул а чӀогӀа, аса украинцаша дипломатический тӀом бира шуна. Массанхьа бара-кх уьш. Массанхьа кху Германехь болу украинцаш бац, и шай волу украинец меттах ваьлла вара-кх. Со а задействовать ван гӀерташ, ас сайн условия выдвигать еш, сайн Ичкери ву-кх суна Ӏадийца, царна и ца мегаш, уьш бовш са, юха а связи буьйш, юха а хӀара дийр дацара, хӀара эр дацара, хӀара кхайкхийр дац хьал Северный потоккан вуьшта. Ас эр дац, суна, короче, конкретно хӀара деза олий, ас сайн цхьа хӀумаш дуьйцуш, вай Ичкери хӀума дуьйцуш дац, Ичкери еза, суна хӀара а еза, цхьацца сай хӀумаш дара-кх, шадерг ца дуьйцу ас. Цундела цара дипломатический чӀогӀа тӀом бира. Цундела Байденс цара шаьш юкъа гӀуртар дац элира. ХӀинца и кеманаш дӀакъовлабегӀа, оццал цара беш болх болуш а. Цхьаммо ца бинчу тайпана болх бира-кх цара. ЧӀогӀа грамотно бира, молодцеш бу. Цу тӀехь вай Ӏама а деза цаьргара. Дала мукъалахь, вай Ӏемар ду, вай Ӏемаш нах бу. Иза, и цара и сигал дӀакъовла проблема йолуш ма бацара. И цара дӀакъевлча гӀаьскхи юхабовдар бара-кх сразу же. Сирехь 600 саг вийра-кх американцаша за несколько часов. Масийтта сахьтехь 600 сирийский, асадовский террористчий и русский террористчий, юкъахь Кадыркинарий. Уьш байара-кх цо. Дош хьал ца элира-кх Путино. Цхьа хан яьлла Трампе царна Хельсинкехь вовшах кхийтари, Финляндехь вовшах кхийтари, цигахь багах ца баьккхира-кх цо вийна, 200 вара вийнарг гӀаьскхи, 200 саг, 200 саг. И багах ца бехара-кх Путино. Потому что и багах баьхча уже как бы объявление войны санна хӀума ма дуй, оккхал адам охьахӀаллакдар дац, уьш байа ма бези. Цундела иштта шайн хитрости ю-кх цигахь ерш. Хитрости. Но результат шуна гуш ду. Потоком саца а ца соцуш, и колоннаш яц, Украине чу йогӀуш йолу колоннаш, гуманитарная помощь, военная помощь, кхин ша долу хӀума саца а ца деш чу дахьаш ду-кх цу Украине чу. Инзаре чӀогӀа ду-кх, инзаре. Ахчанаш ду чу тухуш, гӀо деш ду. Они могли перекрыть. Суна-м даже хӀинца дронаш олу-кх ас, просто цара бохучун тӀера ца ваьлла, суна-м церан кеманаш а ду аьлла хета цигахь лелаш дерш. Потому что иштта колоннаш уничтожить я, юх-юххехь лаьтташ ю и колоннаш. Юх-юххе, йогӀина колоннаш, оцу видеош тӀехь. А Байрактар ву кхийчу тоьхча хенахь, и колоннаш дӀайсйовда ма еза, я оццал уже дух дӀайойла гӀаьскхи а болуш, чуьра ван а уьдий, техника йита а юьтий, бовда уьш. Я и дронниг йолур йолуш, кемано масийтта ракета а тухуш, иштта йоеш и ца хилча, кхин объяснение йоцуш дуй, иштта йоеш ю церан и колоннаш. И кема шайн ма тов лелча а гӀаьскхи царна. Дан хӀума дац. КӀадда а ничего не могут. Короче говоря, вай мел аьлларг, мел дийцинарг хуьлуш ду, кхочуш ду, вай сатийсинарг аьлларг-м ца, суна вай сатийсинарг хуьлуш ду, кхочуш ду, Дала мукъалахь. Вай кест мукъа а дойр ду шуна, кест вай шавиг жоьпе а узийр ву шуна, кест вай маьрша а хир ду кхунна. Ду дас олу бахарх, кӀентий, хӀара тӀом дӀабала герга боьдуш бу шуна. ГӀаьскхи просто цуьнца за стол охьаховшар болуш бацара. ХӀунда аьлча, это их унизило бы, ду, и Джохар был бы тогда лидером тогда всего постсоветского мира. ХӀара тӀом дӀаболуш бу шуна, шайн уьш ирде. Вай правозащитникаш ду, цундела вай шайн ручкаш кечъе, шайн Ӏилма кечде, шайн знанеш кечъе. Нам предстоит колоссальная работа. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дала атта бойла нохчийн къоман, Дала Ӏалашдойла нохчийн къам. Дала толам лойла вайн, Дала нийсо йойла, Дала бакъо толайойла. Дала аьтту бойла, Дала Ичкери толайойла. Ассаламу Ӏалайкум, буьйса декъала йойла, Ӏадика.